¿Sabías que las cumbres borrascosas de nuestros sueros internos es donde se producen los mayores desasosiegos? ¿Sabías que sin lucha no conseguiremos vencer ese estado de incertidumbre? Nada nos es regalado, nada cae del cielo con bendiciones infinitas, nada resulta fácil. Sí, allí es donde nacen esos pedazos del alma para calmar tumultuosos fueros que indecisos tienen ropaje de un amor adulto sin diseño, donde la incertidumbre prevalece como un juego que oscila entre lo solapado y lo verdadero. Pero ocurre también que cada cierto número de siglos se suceden hechos que se escapan a la razón humana. Y es la razón humana que con su magia nos sorprende, porque ella no sabe de hechizos, tampoco de amor, hasta que nace, lo evoca y lo siente. Yo vagaba por la vida errático, desvalido, sin destino, herido de amor, con mis alas rotas y mi voz muda, olvidada en los silencios de los amaneceres quebrados. Y yo me aferraba a unas alas que cambiaban de forma cuando aleteaban su vuelo. Parecían hojas de otoño con perfume a río fresco, en busca de unos ojos de mirada tierna que velaran mis sueños. Entonces, una luz se posó sobre mi hombro. Estaba llena de belleza y de absoluta grandeza. Una luz que habitaba en un cielo lleno de música, comprensión de amor y humildad. Una luz que hizo cambiar mi propia existencia. Así, errante, fui reflejo de luna, un alma transparente vestida de música, para posarme en tu hombro, enredada en corcheas, sobre armónicas fusas, con estacatos en los prestos, y un andante exquisito, con suavidad de luciérnaga. Con un beso de sus labios sanó todas mis heridas, cubriéndolas con vendajes de amor, que me hizo estremecer por entero. Entonces entendí, de pronto, cuál era el verdadero significado de mi vida en este mundo desapacible y alterado. Sí, te rocé con mis labios, me aferré a tu boca, y mis besos te mojaron con elixires de sidras. Abrí el universo para entrar en tu mundo, para meterme en tu piel, para entregarte mi vida. Ya camino de nuevo por mi sendero, siendo otro hombre. Me siento distinto, querido, valorado, útil, pero sobre todo, amado. Me siento tocado por la mano de Dios. Dios me prestó su mano para indicarte el camino. ¿Ves aquella luz donde titila el lucero? Allí dormían tus valores, los que siempre tuviste, pero una bruma había cegado tu maravilloso espejo. ¿Sabías que te debo todo? Mi luz vuelve a brotar de nuevo al mundo, mi poesía se vuelve a llenar de amor, y mi voz vuelve a surcar el aire con sus giros y su particular forma de contar los vaivenes del alma. Yo te debo la inspiración de mis versos, la pasión por las letras, tu palabra en mi oído. Tu voz ha surcado el aire, llegó a mí como la más dulce melodía. En sus giros hizo que mi silencio tuviera música, esa que en sus vaivenes hizo que cambiara el fulgor de mis pupilas.
gracias por tantas cosas, pero sobre todo le doy gracias a Dios por haberte encontrado un día, ese día que cambió mi suerte y mi espíritu, que de tu mano voló por encima de las estrellas, pero esta vez estás a mi lado, porque para volar, como tú sabes, hacen falta dos alas, la tuya y la mía y la tuya. Había comenzado un vuelo con mis alas de encaje. Eran de gala, de raso esculpidas. Sus velos flameaban entre seda y puntillas. Entre las nubes descendí buscándote. Así perdí una, la que más fuerza me daba. Entonces, tan débil, fui a caer en tus brazos. Uní mi cuerpo a tu espalda. Era tan tibia, tan suave. De pronto un borde surgió color agua. Puro, brillante y claro. Era tu dádiva, el ala que me faltaba. Y para volar muy alto, tan solo hace falta tu amor y mi amor. Se anudaron nuestras alas con el lazo de la vida. Ya nuestro vuelo tiene el haz de la pasión. Sombras que se vuelven cristalinas. Manos que se unen sin temor. Ya tienes tus alas abrigando las mías. Ya tienes mi amor con tu amor.